Bakunzi b'imico n'akaranga vy'Uburundi, turabahaye amahoro. Izina ryanje ni Feliciano Bankunguka, muramenyeye mu kiganiro Nyibutsa Akaranga gica ku muhora YouTube kuri Nyibutsa Akaranga TV. Uyu munsi twaronse abashitsi, murabona n'abashitsi badasanzwe n'urwaruka, ariko barazi vyinshi mu mico n'akaranga vy'Uburundi. Reka rero tubahe ikaze, mbere babanze batwidondore. Ntangure ndabaramutse, amahoro rwaruka, murakomeye, turabahaye ikaze, mutangure rero mutwidondore. Jewe akazina kanje nitwa Irakoze Marie Ninete. Urakoze Mariya Ninete, turaguhaye ikaze. Uwundi? Akazina kanje nitwa Niyitanga Aniyete. Nibitanga Aniyere, nawe turaguhaye ikaze. Nanje nitwa Kaneza Nadine. Kaneza Nadine, turaguhaye ikaze. N'amahoro. Jewe akazina kanje nitwa Mugisha Anje Mikaela. Na wewe turaguhaye ikaze. Nanje akazina kanje ni Irangabiye Emetriya. Aime Briana, na wewe turaguhaye ikaze muri iki kiganiro. Nanje akazina kanje nitwa Uwimana Polomi. Uwimana Paul Miki, na wewe turaguhaye ikaze kugira ngo mutuganirire ibyo mwaduteguriye. Murakoze rero tubahe ikaze. Mugomba kudushikiriza iki? Igitito. Igitito. Ninde akidushikiriza? Kaneza Nadine. Ego me Kaneza Nadine. Igitito wewe ugomba kudushikiriza kivugwa mwiki? Kivugwamwo abahungu batatu, babiri barose abakobwa barabatwara, uwundi acaronka agakuyo karimwo umukobwa. Yarose agakuyo karimo umukobwa. Emwe. Hama abo bahungu babiri batwaye abo bakobwa, gusa inkuru y'uwo muhungu yatwaye agakone yagumye ibandanya. Reka rero ureke kudutera inyota, utubwire inkuru yose ingene yagenze. Ikaze. Habaye abahungu batatu bari bariko baragenda bashika ku ruzi, babona abakobwa babiri. Babiri muri ba bahungu babona abakobwa babashimye barabatwara. Gusa hakaba hari impande agakuyo kari gahari karimwo umukobwa. Rero umuhungu umwe aca aragatora, aca avuga ati: "Mwe nimutware abakobwa, sintwaye kano kantu kugatereka mu nzu ndabe ico kazovamwo." Ba bantu baragenda. Gusa wa muhungu aca aragatahana, aca abuza umukobwa vyavukana ngo ntazogakoreko. Aca agashira impande y'igitanda iwiwe, hama bagiye basanga kakoze ibikorwa vyose bagatangara. Basanga kakubuye, katetse, katereye, vyose kabikoze. Hama rero bose baca baraza basanga vyose biratunganye, bariyumvira umuntu yabikoze barabura. Gusa wa mukobwa akibuka ko ari umushiki we yamubujije gukora kuri ka kantu kari mu cumba. Aca avuga ati: "Jewe umunsi umwe nzogatuka ndabe ikintu kivamwo." Wa muhungu gusa akaguma amubuza. Rero ahengera bose bagiye ariwe asigaye, aca agenda muri ca cumba ca wa muhungu, aca avuga ngo: "Gakuyo ka musazanje kakameneka, katafasha gukubura kakameneka, katafasha guteka kakameneka, katafasha guterera kakameneka." Rero ka kantu k'agakuyo kaca karavyumva, kaca kavuga: "Ndi kagakuyo ko kuruta." Wa mukobwa aca avuga: "Nikandute ndabe." Agaca aza ari umukobwa mwiza nyata no mwobona. Rero kaca karamufasha ibikorwa vyose, kaca karasubirayo bariye. Hama rero wa muhungu aca araza, wa mukobwa aca ashika abimubwira ati: "Ka kantu wazana ngo harimwo umukobwa mwiza yamfashije no gukora ibikorwa vyo ngaha mu nzu." Aca amubwira ati ngo: "Rero je nzogenda ndagatuke nkuko nabigize, hama uce umubona, hama muce mutwarana." Rero wa muhungu ahageze aca arinegeza, wa mukobwa aca aragenda muri ca cumba, aca arasubira: "Gakuyo ka musazanje kakameneka, katafasha gukubura kakameneka, katafasha guteka kakameneka, katafasha guterera kakameneka." Rero ka gakobwa kaca kavuga: "Ndi kagakuyo ko kuruta ngo nikandute ndabe." Kagaca kavayo, bagaca bakora vya bikorwa, wa muhungu agaca aza, akaca amubona, aca amubwira ati: "Va ibuzimu uja ibuntu." Agaca avayo rero, agaca abatwarana, agaca aba umugore wiwe nawe aba umugabo wiwe. Sivyo nohahera, hohera ba bahungu babiri batwara ba bakobwa. Bigaherayo. Rero urakoze. Urakoze cyane rero kuri iyo nyigisho uduhaye iciye mu gitito. Ndabona n'urundi rwaruka mwari kumwe rwategereye neza ico gitito utubwiye, ku buryo nabo bazokibwira abandi n'abandi badukurikira kuri Nyibutsa Karanga TV, nabo nyene bazogira ico kibunguye, bamenye byinshi mu mico n'akaranga by'Uburundi. Mbega none wewe hanyuma nitwagutumira uzokwitaba? Yego, nzokwitaba. Yego, urakoze cyane rero, tuzoba dusubira mu biganiro byo hanyuma. Mwese mugire amahoro.